بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة، ما بقي لنا إلا قليلا، وما بقي لنا إلا شرح لهذه المتون الذي قد شرحناه من قبل. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا في هذه الليلة المباركة، وأن يتفقهوا في الدين. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الصابرين والصادقين، وحسن أولئك رفيقا. Jari ini manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, puas sin sanglit iban pamudji pa Mahasuchi Mahatinggi Azza wa Jal, tukbal natu' in salaggu'-laggu' pagsarang-sukul ha manga ni'mat biyus niya kātu', labi luba' na ha manga biya' ini parkala', amu in kamatauran sin manusiya', naliligap sila, iban nasasasaw sila sin parkala' pagdunya nila. Ha amu in parkala' pagdunya, gam mayan hikataud sin pardusahan nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' nila matali' iban mapikil, in dunya لا تساوي عند الله كجناح بعوضة. Amu in di' nila matali' iban mapikil, in dunya ini bang mu siya di' mausal pa magtaat, pa huminang sin marayaw lumayu' dayng ha mangi', na di' tartantu tuud in dunya, na di' siya misan humalga' hang sipak pikpik hilam pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayng ha sabab yan, in dunya piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan iban tariqa, hikasaggaw mu, hikaparihala' kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayng na man ha unu-unu na sadja makamudarat kaymu ha gumi. Dayng ha sabab yan manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, masi-masi in kitaniyu yari ha pangadjian, amu in pangadjian sarayaw-rayaw, amu in hajat, bal hajat, labi luba' in kitaniyu katan, luba' labi na ha manga sila amu in paawngan atawa kan nahinang sila imam ha lawm sin kawman, atawa kan sung mahinang imam, atawa kan biya' na isab hadtu amu in yaun kaw ha lawm sin kawman, na tartantu bang tumindug in sambahayang, na subay awn imam niya. Dayng ha sabab ini manga kiyaridaan iban kiyalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sharah ha kitab yan dayn ha tikud yurumulan sin kamu, siyabbut dayng kan Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: يؤم القوم أقرؤهم لكتاب الله، فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة. Kawaun natu', bang unu in hati sin hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, يؤم القوم أقرؤهم لكتاب الله. هذه الأحاديث لعمومها ولجمالها ولصدقها، أن هذا الحديث تدل أن الإمام يعني ليس بسهل. In hati niya, in hadis ini magmaana siya, manga kiyaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, na bukun siya basta-basta ha manga sila. Sa' kaula na laung ta makakaun kaw pa hambuuk kawman atawa makasambahayang kaw pa masjid, na biya' manga mabasta-basta in ikaw mag-imam. Atawa ka magtuy na sadja kaw biya' manga tugpaan mu na madtu bang kaw iyanun mag-imam, atawa ka madtu na kaw magtuytuy pa unahan. Tumtumun sin kita, na awn katan sara', siyara' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, puas biyayta' sin Allah subhanahu wa ta'ala kaniya in manga hukuman. Dayn ha sabab ini, wajib in subay natu' hatihun, labi luba' na wajib in subay natu' siya ingatun. أقرأهم لكتاب الله، هذا هو أهم شيء. Muna-muna, subay siya laskal, paham, kahatihan niya in kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kahatihan niya in Qur'an mahamulliya. Mabassa niya ha aturan pagbabassa. Ha? Sari' di' niya, paham niya, kaingatan niya marayaw, in دستور حياته في هذه الدنيا والآخرة. In hati niya, subay niya kaingatan in Qur'an mahamulliya, sara', hukuman, piyara sin Allah subhanahu wa ta'ala, pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, kaingatan niya. Kaingatan niya in nahi anil munkar. Kiyaingatan niya bang unu in piyanglangan, iban unu in pardaakan ha lawm sin Qur'an mahamulliya. Kaingatan niya bang unu in daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaingatan niya bang unu in liyangan sin Allah subhanahu wa ta'ala ha lawm sin Qur'an. Tiyap-tiyap ikaw in imam, na bukun sadja sayan laung ta, duun na sadja manunjuki ha lawm sin sambahayang atawa sambil ha guwa' ikaw in imam. Alal umum, bukun hati yadtu. Sari' di' na, na ikaw in imam, dayng na man ha lawm sin sambahayang sambil pa guwa'. Ha? Unu in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. In katan kitaniyu ini, biya' kitaniyu saparati nag-iipat. Unu in iipat natu', biya' sin kitaniyu saparati ha masa nakauna, ha? Nag-iipat bili-bili, atawa kan nag-iipat kambing. Na bang kaw taga ahli, كلكم راع. In kitaniyu ini katan, taga responsibility. Taga kawajiban. Muna-muna alal akal, ha wayruun pa paghula' mu, kawajiban mu in ginhawa-baran mu. Ha? Kiyawajiban mu in ginhawa-baran mu, hamparuhun mu, ha kabuhi' mu, ha makalayu' kaw dayn ha liyangan. Kiyawajiban kaw, hilayu' mu in ginhawa-baran mu, dayn ha siksa' sin Allahu subhanahu wa ta'ala. كلكم راع. Katan kamu yan taga kawajiban. Katan kamu yan, hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, راع. Biya' kaw sin saparati awn iipat bili-bili. In hati niya, kawajiban mu yaun. Mahinaat pa subay mu sila hiyatud. Paunu, hiyatud mu sila pamakan, lugal paghuhulaan nila, atawa pangaun kaunan nila. Bukun mu na sila kuralun duun sari' di'. Biya' hadtu bang kaw taga paghula', kiyawajiban kaw pa ahli mu. Alal akal ha way ahli mu, kiyawajiban kaw pa ginhawa-baran mu. Ha hilayu' mu sila ha unu, hilayu' mu sila in ginhawa-baran mu yan, dayn ha siksa' sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na biya' diin kaagi mu maglayu' dayn ha siksa' sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang mismu ginhawa-baran mu, di' mu kaingatan bang unu in diyaakan, di' mu kaingatan bang unu in liyangan, di' mu kaingatan bang unu in diyaakan kaymu sin Mahasuchi, Mahatinggi Azza wa Jal. كلكم راع وكلكم مسؤول. Katan kamu yan mas'ul. Ha? Taga katan kamu yan laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mas'ul, pangasubuhan kamu. Pangasubuhan ha unu, pangasubuhan kamu ha unu-unu wiyajib kaniyu sin Allah subhanahu wa ta'ala. In hati niya, di' kita makaligtas. أنا رعيتي، مسؤول عن رعيتي. In hati niya, pangasubuhan kaw, responsibility mu bang unu in ha lawman mu. Sari' di' na samatan ta, ha wayruun ha lawman mu, kiyawajiban kaw, akil balik na kaw pa Allah, kiyawajiban na kaw tumunay sin manga wiyajib kaymu sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na pagka in dayng ha manga sharat panagnaan, ha, dayng ha manga shurut salaggu'-laggu' in manjari siya mag-imam, أقرأهم لكتاب الله. القراءة هنا ليس فقط أنك ماهر بالقراءة، وإنما أنك ماهر بالقراءة والأحكام. In pag-iyanun duun ha ini, amu in أقرأهم لكتاب الله, bukun sadja hat manunjuki kiyapahaman mu, sari' di' na, kiyapahaman mu in Qur'an, in lawm sin tafsir niya, maingat mu siya basahun, maingat mu bang unu in hukuman ha lawm niya. In hati niya, bukun basta-basta in manga sila jahil, Ha? Amu in wayruun biya' manga, ha? Amu in paham nila ha lawm sin Qur'an, magtuy na sadja sila mag-imam. Unu in hati niya? Ha? وسلطان الرجل ماله ولايته على أمره كالحاكم في بلده. Biya' laung na sin saparati in siya mayul, atawa kan sultan, atawa kan gubnul, na siya in dayng ha manga unu, siya in taga, unu siya? Ha? Siya in dayng ha manga mas'ul ha raayat niya. Ha? Bang kaw manga laung ta nakura', ikaw in mas'ul ha raayat mu. والرجل في بيته. Biya' hadtu laung na da isab saparati in usug. Ha? Siya in dayng ha manga kawajiban ha lawm pamaybay niya. Ha? Bang sawpama in sultan in hisiyu-hisiyu na, biya' hadtu da isab laung niya in hambuuk usug. Taga kawajiban siya ha lawm pamaybay niya. وإمام المسجد في مسجده. Biya' da isab hadtu laung na in saparati in siya imam, na taga kawajiban siya ha piyag-imaman niya. In hati niya, ikaw in taga kawajiban ha manga ma'mum mu. Ha? ونحو ذلك. Iban laung na sin mapuas pa dayn ha yadtu. وتكرمة بكسر الراء الفراش ونحوه بما يبسط لصاحب المنزل ويخص به. Na biya' laung na hadtu saparati. Bang kaw ha lawm pamaybay mu, kawajiban mu. Ikaw in tagkawajiban ha lawm sin pamaybay mu. Ikaw in dayng ha manga muna-muna asubuhun. Bang kaw taga ahli, asubuhun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ahli mu alal aqal. Bang kaw imam ha masjid, asubuhun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin piyag-imaman mu ha lawm sin masjid. Ha? وكذا، وقال لمالك بن حويرث وصاحبه إذا حضرت الصلاة فليؤذن أحدكما وليؤمكما أكبركما. Dayng ha manga unu pa, dayng ha manga sharat pa, sin tungud sin mag-imam, ha? فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة. In dayng ha manga sharat hikaruwa niya, atatkala sibu' in paham niyu ha manga parkala' hukuman ha lawm sin Qur'an mahamulliya, ha tafsir sin manga hukuman ha lawm niya, na pi'un na dayn didtu kaniyu bang hisiyu isab in biya' manga dayaw-dayaw in biya' manga basahan niya. In hati niya yaun in manga ahkam, hukuman sin tajwid basahun niya. Dugaing sa yan isab iban sin magbasa, biya' manga tingkug, biya' sin manga tinggu, unu ba ini? Manga tingug. Ha? Linggu', linggu'. Awn biya' manga linggu'-linggu' niya iban sin biya' manga tingug kaliru bihan. Ha? Dugaing sa yan iban sin biya' manga kandakuan niya magbasa. Ha? Kanda Sudais yaun. Ha? In hati niya, awn yan dayng ha manga sharat nakalamud dayng ha yadtu. Ha? Na bang sawpama sibu' pa in biya' manga unu yadtu, ha basahan ha hukuman sin manga tajwid, فأعلمهم بالسنة. In hati niya, kawaun na isab dayn didtu kaymu, bang biya' diin in pagtamassuk mu sin sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ha? Kitaun na isab dayn didtu bang kaw biya' diin. Ha? Bang kaw biya' diin manga tumunay sin sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة. Na bang sawpama dayng ha manga pagpaham mu sin sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, na lilingun, bandingun, iban kitaun na isab dayn kaymu, bang hawnu kamu nakauna. Ha? Hawnu kamu nakauna nanggayunggung pa agama Islam. Ha? Awn dayn di katu' sambatan ta, na ba'gu ra siya biya' manga nag-agama. Na bang sawpama biya' hati in pagsibu', na kitaun dayn ha kaniyu karuwa, bang hawnu kamu biya' manga limaas ha pagtuntutan ilmu', bang hawnu kamu limaas, ha? Nangadji', bang hawnu kamu limaas ha amu in duun ha agama, ha pagtaat niyu pa Allahu subhanahu wa ta'ala. ولا يؤمن الرجل أو الرجل في بيته ولا في سلطانه. Ha? In hati niya, unu duun ha ini, ولا يجلس. Yan ha lawm sin kitab niyu, على تكرمته إلا بإذنه. In hati niya, awn waktu. In ikaw kamusafir, atawa kan biya' manga namisita-misita sadja kaw, na di' ikaw isab basta-basta na sadja. Bang kaw papag-imamun mawn, na magtuytuy kaw madtu. Sabab mayta', awn hak sin tau ha lawm sin kawman, puas sin ikaw. In hati niya di' kaw manjari, bang way idin sin tau ha lawm sin kawman, sa' kaw lanayn ikaw, dayng ha manga unu, dayng ha manga sahibul ilm. Malaingkan in ikaw, na subay pa kaw mangayu' biya' manga makakaun kaw pa manga masjid ha unu-unu na lugal, na in sila yaun asal sila taga imam. Misan isab sawpama in ikaw biya' manga paham na ha agama, na in sila yadtu bang wayruun idin, di' kaw manjari mag-us-us, mag-unu, mag-us-us, mag-imam. وقال لمالك, amuna yari in kaina siyabbut natu', إذا حضرت الصلاة فليؤذن أحدكما وليؤمكما أكبركما. In hati niya pagka nasibu' na in manga siyabbut natu' yadtu kaina, bandingun na isab sin ikaw, bandingun na isab sin kamu duwa, bang hawnu dayn kaniyu biya' manga malaas na. Ha? Misan sawpama sibu' na in manga criteria siyabbut natu', na ayaw isab mag-imam in manghud pa unu, pa magulang. Ha? In magulang, magulang da siya. Laung sin tau pa katu' misan wala' nakaunu, na nakauna pa isab aku laung naminum sabaw butong dayn kaymu. Bang ikaw tuwan? Nakauna pa isab aku laung naminum sin tubig sug. Ha? In hati niya, misan isab siya upama in ikaw yaun biya' manga nakauna na, na pagka in siya yaun magulang bukun hat magulang ha agama, sambil ha umul magulang pa siya dayn kaymu, na siya in papagunuhun mu, siya in papag-imamun mu. Ha dalil dayn kan Malik, rahimahullah, فليؤذن أحدكما وليؤمكما unu, أكبركما. In hati niya mag-imam in hambuuk magulang, magbang in hambuuk nakamanghud dayn kaniya. Sabab mayta', sambatan ta, na amu yadtu in dayn ha manga siyabbut sharat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. وكانت قراءتهما متقاربة فلا تصح الصلاة خلف من صلاته فاسدة إلا لمن يعلم بحدث. Awn waktu pagka yadtu dayn ha manga nasabbut, in kaina yadtu dayn ha manga sharat, na awn waktu ha ikaw dayn ha manga mag-imam, na awn kaw dayn ha manga sakit, atawa kan la qaddarallah, awn dayn ha manga kaibanan manusiya', in siya nasasakit, na di' niya misan biya' manga unu ba ini, kasayuhan awn magguwa' sulusul bawl. In hati niya awn magguwa' dayn ha manga, ha? Awn magguwa' dayn ha manga awrat niya bihan ihi', sa' di' niya pagkasayuhan. Atawa kan kapin, in hati niya najis, di' niya pagkaunuhan, in hati niya anak ihi' ba laung sin tau pa katu'. Ha? Awn waktu biya' di' mu na kasayuhan bihan, na in manga yadtu na, tu'tabar siya yadtu dayn ha manga unu, dayn ha manga subay biya' manga hatihun sin manga sila, mag-imam awn waktu sakit yadtu tumubu ha unu, sakit tumubu ha manusiya'. Malaingkan bang amuna yadtu in kari asali niya misan iyuubatan, na in yadtu laung Sheikh bin Baz rahimahullah, na tu'tabar yadtu tahir. In hati niya, لكل صلاة وأنك تتوضأ. In hati niya sakaba' sambahayang, bang yadtu asal maintain na siya yadtu ha unu mu, awn waktu ha masa bihaun, manjari na in maas mag-unu. Maas mag? Ha? Pampers. Ha? Pampers. Manjari na siya mag-pampers. In hati niya high-tech na ha masa bihaun, in hati niya piyapagmumunasib-munasib. In hati niya bang awn magguwa' kaymu di' mu na siya pagkasayuhan, awn waktu gumuwa' siya tuud alatul bihan, magtutu' dayn ha manga la qaddarallah. شفاه الله بهذا المرض. Parihala' kitaniyu sin Allah subhanahu wa ta'ala dayn ha manga yadtu, na awn dayn ha manga ubat niya na mag-pampers siya. In hati niya sakaba' sambahayang, na in siya mag-ayr. Di' niya na manjari mapaghambuuk, sawpama nag-ayr kaw sin zuhur, di' na kaw mabatal, sabab mayta', mag-ayr na kaw isab bang dumatung in unu, in waktu asar. Yadtu dugaing dayn ha manga sila, wayruun unu, wayruun dayn ha manga sakit. خلف من صلاته فاسدة إلا لمن يعلم بحدث. Ini in amu yadtu in siyabbut natu' kaina, awn waktu makapag-imam in manga biya' hatu parkala', na dayn ha manga kaibanan laung nila, na di' laung na masa kita mag-imam ha manga biya' hatu. Malaingkan, in qawlul jumhur, in imam, na di' maunu, di' malamud misan awn unu. Ha? Nakawa' ta? Di' malamud in dusa sin ma'mum, misan awn dusa sin imam. In hati niya in jumhur, manjari da siya mag-imam. Bang sawpama awn parkala' niya, dayn ha manga unu-unu na makababatal in yadtu parkala' niya iban sin Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin qawlul asah, in hati niya qawlus sahih, أن المأموم تصح أن تصلوا معهم. In hati niya in ikaw in ma'mum, sahih magad kaw ha biya' hatu, in unu, in kahalan sin imam. Ha? حتى سلم فإنه يعيد وحده ولا تصح خلف تارك الركن. Awn isab laung na dayn ha kaibanan, bang awn dayn ha manga imam, ha? Awn dayn ha manga imam, in hati niya kiyalupahan niya na, in dayn ha manga rukun sin sambahayang, wala' niya nahinang, na sara in unu. Nakawa' natu' yadtu, sara in unu, sara in sambahayang sin ma'mum. Kita' niyu dayn ha manga hikmah dakula' in magsambahayang kaw bal jamaa. Hambuuk yan dayn ha manga hikmah dihil sin Allah subhanahu wa ta'ala. In hati niya, misan da nagginggung. Ha? Nagginggung na in imam, in parkala' sin ma'mum, way parkala' niya. Sabab mayta', جعلت الإمام ليؤتم به. Iyunu in imam, piyatindug, biyangun, piyaawn sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, agaran. Bukun siya unuhun, bukun siya sulangun. Bang awn na sa ha imam, bang niya kiyaingatan in sujud sahwi, قبلية بعدية ونقصا وزيادة, na hinangun niya. Na bang di', wayruun dusa niya, in magdusa hisiyu? Imam, in ma'mum, way parkala' niya. Hangkan na dayn ha manga laung hi Sheikh bin Baz rahimahullah, dayn ha manga wujubu salatul jamaah, sabab bihadtu in hikmah. Alal aqal, 27 dayn ha manga darajat. وإلا 25, 25. In dayn ha manga hirihil. Walaw kun in ikaw magsambahayang fardiyatan, aw kan munfaridan, aw wahdak, na hambuuk da in makawa' mu dayn ha manga darajat, hirihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' mu pa kaingatan bang makasiyud. Na dugaing sa yan in amun every salam mu ba 3 points, tuwan? Ha? Bang ikaw. In hati niya afdal in magad kaw bal jamaa. Misan in mag-basketball, manga kataymanghuran yan, tumuyu' da sila 3 points. Misan malayu'. Na in ikaw, dihilan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alal aqal hirihil kaymu sin jamaa, 27. 27 darajat in hirihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang kaw nakasambahayang dayn duun ha haram yaun, 100,000. Pila yadtu in hirihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masha Allah, tabarakallah, yari kitaniyu ha lawm. Ha lawm ni'mat biyubus katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manga ini subay natu' di' siya pahil-pahilun. Subay natu' tuud siya ini dihilan waktu makalabay, sahingga makaka' kitaniyu paidda ha kabuhi'. Sabab mayta', mabaya' kitaniyu di' mabaya', in 29 katluan, di' na siya magbalik pa kunsum. In yadtu limabay na siya. Bang awn nahinang mu ajar, karayawan dihil sin Mahasuchi, Mahatinggi Azza wa Jal, makawa' mu na deposit mu na ha ATM, labi dayn sin pag-deposit mu ha Al Rajhi. Ha? Awn waktu bang kaw di' gadjihan, magsinsung kaw. Na in didtu yadtu asal, tuwan. Nakadi-deposit na kari-kari kaw laung na pa markaz nangadji'. Yadtu na asal. Tikang mu hadja dayn ha way mu. Indampal mu pa tuu. Piyapapas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in dusa mu. Indampal mu pa lawa. Dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala karayawan. Di' kaw mabaya', tuwan. Misan ini magtuyu'-tuyu' kita lumag. In tanda' niya bang mababa' in gadji ta, mangayu' kita increment. Dihilan kaw sin Allah Ta'ala increment sahaba' kaw mari. Amu in pagtuyuan mu, bang kaw di' dihilan increase, magin unu kaw ba, tuwan? Ha? Mag-resign kaw. La hawla wala quwwata illa billah. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Malikul Muluk in nagiyan kaymu. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. In result sin karayawan na, wayruun result niya malaingkan karayawan da in hirihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In result sin mangi', wayruun da hirihil kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaingkan mangi'. Ha? In hirihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, way in tuyu' mu magpangadji', karayawan salama-lama. Awn waktu hipanyata' kaymu sin Allah rihi ha gumi. Misan di', hita'jil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw akhirat. Di' kaw mabaya'. Labi-luba' bihaun, yari kitaniyu ha mawsim fitna. Amun laung hi kuwan, mawsim nahihipu' in gumi sin fitna. Madtu kaw pa tuu, madtu kaw pa lawa, pataykud mu pa unahan mu. Na bang kitaniyu di' hidayatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal iyadhu billahi min zalik. Kitaun mu tuu pa lawa, hilu, ginggung, na tumtumun natu', di' natu' madawhat in surga', sahingga awn ibtila. Di' mu madawhat in karayawan, sahingga subay kaw magjuhud. Sama tanda' ku sin tau pa katu' duun. Favorite sa ini sin hambuuk taymanghud in saying ini. Hisiyu-siyu laung niya in matugul, siya in makagulgul. Magulgul mu in ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, way dayn ha pagjuhud mu. Di' mu makain manga unu surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In rida bang kita magtugtug sadja ha bay. Di' mu makawa' in ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kaw di' pa madrasa, bang kaw di' pa ma'had, bang kaw di' pa markaz, bang kaw di' pakain mu pa unu, pa katan karayawan. Amu yan in dayn ha manga unu, dayn ha manga bulansang katu' sin manga ahlul ilm, ha supaya in kita magtuyu' magpangadji', mahinang parsababan, hikasalamat ta dayn ha gumi, dayn ha fitna, ha amu in mahinang sabab hikasiksa' sin manusiya' ha adlaw akhirat. إذا صلى جالسا لمرض. Yari in hukuman isab dayn ha manga unu, dayn ha manga tau nasasakit. Dayn ha manga tau nasasakit. إذا صلى جالسا لمرض يرجى برؤه فإنهم يصلون وراءه جلوسا. Bang sawpama isab laung na in manga, in imam yan, simambahayang siya in kaawnan nila yan naglilingkud, na limingkud da isab sambil unu. Ha? Limingkud da isab laung na in ma'mum. Sabab mayta', in imam naglilingkud, Subay in ma'mum niya da isab nag-unu, naglilingkud. Ha? Nakawa', bang in imam laung niya, إذا صلى جالسا لمرض يرجى. Malaingkan laung niya bang in kaunan niya jalisan atawa kan nagtitinug, jiyari. Jiyari siya, برؤه فإنهم يصلون وراءه جلوسا. In hati niya, manjari da isab laung niya sumambahayang in ha taykud niya, nag-unu da isab siya, nagtitinug. وإن كان قائما, ha? Bang isab laung niya nagtitinug, bang siya naglilingkud, manjari sumambahayang in ha taykud niya naglilingkud. Jalis. Bang siya laung niya qaima atawa kan nagtitinug, simpri, sambahayang sin ma'mum niya, nag-unu da isab siya, nagtitinug. In hati niya, di' kaw manjari magkhilaf iban sin imam. Ha? Di' manjari bang unu in hinang sin imam, samatan ta kaina, amura yadtu in hinang sin unu, amura yadtu in hinang sin ma'mum. إلا أن يبتدئها قائما ثم يعتل فيجلس فإنهم يأتمون وراءه قياما. Malaingkan laung niya awn waktu, ha, in imam sumambahayang siya nagtitinug, ubus yadtu, na sabab sin unu niya, sin sakit niya, na umunu na siya ba sin haram yaun, awn waktu, ha, limingkud na siya. Na in ikaw ma'mum, na ayaw na kaw magad kaniya mag-unu, magad limingkud, sabab mayta' in ikaw asal in tinug niya yadtu, asal nagtitinug siya, sumagawa' limingkud siya, sabab sin unu, sabab sin udur. In ikaw فتبقى قائما. Malaingkan in ikaw, duun na sadja kaw ha unu, nagtitinug. Malaingkan in imam, ha? Naglilingkud na siya. إلا أن يبتدئ قائما. Sabab mayta', in panagnaan niya asal timinug siya, nag-unu? Ha? Nag-unu? Nagtitinug siya. Ha? Bukun siya jalisa. Bukun siya naglilingkud. فإنهم يأتمون وراءه قياما. Malaingkan in manga unu, in manga sumunud kaniya, na nagtitinug na siya. Misan in kaawnan sin imam yaun nag-unu, naglilingkud siya. ولا تصح إمامة المرأة. Di' laung niya masa in magsambahayang in imam niya unu, imam niya babai. Di' masa, ha? Di' masa in sambahayang sin hisiyu-siyu niya manga kausugan in kaawnan niya sin imam niya unu, babai. ومن به سلس بول والأمي الذي لا يحسن الفاتحة أو يخل بحرف منها إلا مثلهم. Di' laung niya masa in hisiyu-siyu na babai mag-imam, iban sin manga sila amu in diritsu in biya' manga, ha? Diritsu in amun awn sakit piyatubu' kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? سلس البول, amu in biya' manga ihi' diritsu magtutu' ha najis nila. Amu ini in kuwan na, walaingkan in jumhur, ha, manjari siya. Ini ini amu in dayng ha manga tafsir sadja sin hambuuk kitab, الذي لا يحسن الفاتحة. Iban laung niya di' manjari in ikaw mag-imam, di' kaw misan makabuntul sin unu? Sin Fatiha. Kita' natu' kaina in dayng ha manga shurut panagnaan, أقرأهم, ha? أقرأهم لكتاب الله. Bukun sadja yadtu laung ta kiyapahaman, agad didtu. Agad didtu, biya' diin in hukuman sin pagbasa mu, biya' diin in tajwid mu, biya' diin in luuy sin basa mu. Kaingatan niyu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, paham niya in Qur'an mahamulliya, maingat basahan niya, sumagawa' mas mabaya' pa siya rumungug kan Zaid bin Sabit. Mas mabaya' pa siya mangdungug-dungug. Mayta', mas mabaya' siya rumungug dayng sin magparungug. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn siya dayng ha manga qari. Awn dayng ha manga mamassa sin Qur'an niya. Ha? Hi Zaid bin Thabit radiyallahu anhu, dayng ha manga favorite niya pagdungugun magbassa. Di' sila yan laung niya, الذي لا يحسن قراءة الفاتحة, na di' siya manjari, ha? In manga sila mag-imam, amu in di' misan makabuntul sin Fatiha. أن يخل بحرف منها إلا مثلهم. Amu in di' misan kaw makapinig bang unu in hukuman niya, di' misan kaw makapinig bang unu in ahkam niya, di' misan kaw makapinig bang unu in tanwin niya. Ha? Kiyaingatan yan sin manga sila magbabasa sin Qur'an mahamulliya. ويجوز ائتمام المتوضئ بالمتيمم. Manjari laung niya, makawa' ta dayn di in hukuman niya. Manjari laung niya mag-imam in tau nakapag-unu, nakapag-wudu', ha nagkapagtayammum. ويجوز ائتمام المتوضئ بالتيمم. Manjari mag-imam in tau nagtayammum, ha unu? Ha? Ha naga-air, naga-air sin tubig. Bil aks, biya' da isab hadtu. In hati niya in ikaw imam nagtayammum kaw, manjari magma'mum kaymu in nag-unu, nagwudu', nag-aayil sin tubig. So, makawa' ta da isab didtu, aks niya, taban, in ikaw nakapag-ayil kaw sin tubig, manjari magma'mum kaymu in unu, in manga nagtayammum. Amu yadtu in aks niya. والمفترض بالمتنفل. Bakas piyangasubu sin hambuuk taymanghud yadtu, bang manjari mag-imam in nafila ha farida. Manjari siya, ha? والمفترض بالمتنفل. Manjari mag-imam in tau nagsambahayang pardu, magma'mum kaniya in unu? Ha? In sunna. Biya' da isab hadtu, manjari mag-imam in tau sunna, in sambahayang niya yaun unu? Pardu. Biya' sin hinang hi Sa'ad radiyallahu anhu, iyasubu siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsambahayang sab mayta', بعثه unu? بعثه رسول صلى الله عليه وسلم إلى اليمن. فلما قضاه الصلاة, ha naubus man in sambahayang niya, awn na isab siya mambahayang dugaing, nag-imam siya. So, in sambahayang niya first, unu? Ha? Pardu. In sambahayang niya nakaruwa? Sunna. In nag-imam kaniya hikaruwa, unu? Pardu. So, makawa' ta da in didtu, manjari mag-imam in pardu ha sunna, manjari da isab mag-imam in sunna ha unu? Ha pardu. Alal aks, in duwa yadtu manjari sibu'-sibu' ma'mum. Nakawa'? Amu yadtu in dayng ha manga unu? والمفترض بالمتنفل. والمتنفل بالمفترض. In hati niya al aks karuwa manjari siya. Manjari mag-imam piyangasubu sin hambuuk taymanghud sa' wala' ta siya jawab, sa' wala' pa kita miyabut madtu. Iban istifsar namu' kan Sheikh duun ha haram. In hati niya ha supaya di' kita makakaun pa halal, amun sure, sabab mayta' agama siya. Ha? Bukun siya biya' manga basta-basta. Amun jawab mu. In hati niya manjari mag-imam in duwa sila. وإذا كان المأموم, urulan in kitab, وإذا كان المأموم واحدا وقف عن يمين الإمام. In hati niya ini, dugaing hukuman na isab. Bang sawpama in kaawnan niyu duwa kamu nag-imam, ha, in hambuuk unu, ma'mum, in ikaw imam, duwa kamu, duwa ra kamu. In hinangun sin imam, ha unahan siya, bukun ha taykud in ma'mum, sumagawa', unu siya, وقف عن يمين الإمام. Timindug siya ha rampal pa tuu sin imam. Amu yadtu in dayng ha manga ahkam. In hati niya alal akal, bukun kaw nakaliliyu isab, sumagawa', yaun kaw ha kid niya. Ha? Na bang kaw nakaliliyu, bukun na kaw ha kid. Bang kaw yari ha taykud, bukun na kaw ha kid. In pagtawag kaymu ha taykud siya. Bang kaw didtu ha unahan, in pagtawag kaymu ha unahan. Bukun na in hukuman makawa' mu, وقف عن يمين الإمام. In hati niya timindug kaw duun ha kid sin imam. وقف عن يساره أو قدامه أو وحده. لم تصح إلا أن تكون امرأة فتقف وحدها خلفه. Malaingkan in manga sila kababaihan, ha? In manga sila kababaihan, di' masa in sila timindug sila ha daig sin imam. Malaingkan in sara' sin sila ha unu sila? Ha? Ha ulihan sila atawa ha taykud sila sin imam. Sabab mayta', awn didtu makawa' mu hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in sarayaw-rayaw sap sin babai, taykud. Ha taykud atawa ha ulihan. Ha? In sangi'-ngi' na kanila ha unu? Ha unahan. In sarayaw-rayaw sap sin usug ha unu? Ha unahan. In sangi'-ngi' na ha unu? Ha ulihan. لو يعلم المصلون ما في الصف الأول, bang sadja kiyaingatan sin manga sila magsasambahayang, bang unu in darajat sin hirihil ha manga sila sap panagnaan, لازدحموا الملائكة. Kakitaan nila yaun naglulumba'-lumba', bang nila kakitaan, kakitaan nila dahun sila maglumba' sin malaikat duun magsap, ha sap panagnaan. Sa' in kita didtu kita ba manga rimi-relax, relax biya' na tayo. Misan nagkamat na biya' niya, tuud ra kaw ha ulihan. Ha? In katan ini magka sa ini sin personal, tuwan ng manga mag-unu ba? Magka kaw sin panagnaan. Ha adlaw akhirat, makasud in katan manusiya' labi luwa nag-iiman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala surga'. Sa' darajat, awn waktu duun kaw ha manga unu ba tuwan? Ha manga last class. Awn waktu way class in kuwan mu. Umangan-angan kaw madtu pa manga second class. Biya' da hadtu. Biya' da sin manga magsakat plane, magsakat kappal, biya' da han. Awn waktu mabaya' kaw sin taga aircon. Yaun na kamu sibu'-sibu' kamu miyamagad kappal. Mabaya' da kaw sin first class. Awn waktu di' pa kaw, bukun pa kaw satisfied. Awn laung mu tuwan Kevin. Didtu pa kaw. In hati niya, mabaya' kaw tuud sin masannyang. Na biya' diin in magtulak pa adlaw akhirat, way pagbalik. Di' na makabalik. Salama-lama na kaw bang unu in biyutang kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban hurul ain mu left and right. Amu na in kabuhi'. Amu na in kabuhi' mu salama-lama. Bang hawnu in biyutang kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala darajat ha adlaw akhirat, di' na yadtu igun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in manga sila أقرأهم لكتاب الله, laskal hapal nila in Qur'an, bang hawnu maabut in basahan nila, amu yadtu in darajat hirihil kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang hawnu in paham nila sin Qur'an mahamulliya, amu yadtu in hirihil kanila sin darajat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nag-aapas-apas kitaniyu sin first class. Biya' na hadtu awn waktu mag-angan-angan pa. Pabalik ka ba aku laung na, ya Allah, pa dunya. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Maghinang aku laung na sin karayawan amun manga kiyawin ku. Kadhab. Kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, puting mu. Misan in didtu aku, di' na manawag-tawag na in kataymanghuran mu. Pangadji' laung mu, tambisi. Magsusa kita. So, ha masa bihaun, makawa' ta biya' manga mabalance ta marayaw-rayaw. Bang kaw nag-aangan-angan di ha gumi, mabaya' kaw sin biya' manga masannyang-sannyang, na biya' da hadtu, labi da in hadtu. In hati na bang awn diyara mu diploma, mawn kaw mag-apply, piyun san sin manga manager laung na ini kaw, di' kaw ha manga kuwan biya' ini. Ikaw laung na manjari ha manga kuwan. Sa' mayta', amu ra yadtu in juhud mu. In hati na bang unu in juhud mu di ha gumi, amu yadtu in hirihil kaymu. الجزاء من جنس العمل. In hati na bang biya' diin in sacrifice mu, amu ra yadtu in hirihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin hambuuk taymanghud, "There's no glory," laung na, "without sacrifice." In hati na subay kaw malugtu'. Biya' hadtu in hirihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hati niya, di' manjari, ha? In babai mag-imam siya, malaingkan in isug isab siya bang duwa-ruwa nila ra, timindug siya ha kid niya, bukun siya malayu', sabab mayta' in usug in sarayaw-rayaw ha unahan, bang sila jamaa mataud. In babai in sarayaw-rayaw sap niya ha ulihan, malaingkan bang sila nahinang tu in hambuuk babai, unu in hinangun nila? Ha? In babai ha taykud, in usug ha kid da siya sin unu. Ha kid da siya sin imam. Na bang sila nahinang na lima hambuuk in babai, in duwa, mahinang na sila one, two, three. In hati na di' manjari magsap, magdaig in usug iban sin babai. In hati na in babai di ha taykud, in duwa yaun, ma'mum, ma'mum da isab siya, di' siya ha taykud. In imam yadtu siya ha unu, yadtu siya ha unahan. Amu yadtu in ahkam. Ha? Amu yadtu in dayng ha manga unu, dayng ha manga hukuman. وقف عن يساره أو قدامه أو وحده لم تصح أو تصح إلا أن تكون امرأة فتقف وحدها خلفه. In hati niya bang awn dayng ha manga babai, dayng ha manga ma'mum, dayng ha manga jamaa, na di' siya manjari madtu siya pa unahan, sumagawa' تصح أن تكون امرأة فتقف وحدها خلف. Khalf, in hati niya hawnu siya, timindug siya ha taykud. Amu na in siyabbut natu' kaina. وإن كانوا جماعة, na bang in kaawnan niya na majority, jamaa na, dayng ha duwa pa tu, Duwa tu, sabab mayta' di' manjari magjamaa bang isa-isa mura. In hati na awn jamaa mu, hambuuk, duwa tu. In hati na mahinang kamu tu. وإن كانوا جماعة وقفوا خلفه, yari na biya' sin siyabbut natu' kaina. Bang sila nahinang na jamaa, bukun na siya ha kid, bukun na sila ha kid sin imam, sumagawa' hawnu? Ha? Ha taykud na sila atawa paulihan na sila sin imam. وقفوا خلفه، وإن وقفوا عن يمينه أو عن جانبه صح، وإن وقفوا قدامه أو يساره ولم تصح. Awn isab laung na waktu, jari siya, bang sila laung na timindug ha kid sin imam. Ha, awn sa yaun biya' manga zahma, hipu' na kamu sin jamaa, di' na kamu maubus. Na isa-isa ra sin imam. In hati na jaiz siya, in madtu kaw pa daig sin imam, ha supaya makasambahayang kaw bal jamaa. Hipu' na ba kamu yaun, way na kasambahayangan niyu. In hati, ضيق المكان laung sin bahasa Arab. In hati na jari madtu kaw pa daig sin unu, pa daig kaw sin imam. Misan in yari awn jamaa mu ra in di one, two, three, four, awn isab babai, sa' wayruun na kalitlitan mu, manjari in ikaw madtu, simiklit mawn kaw pa daig sin imam, dampal niya pa unu, dampal niya pa tuu. Nakawa'? صح، فإن وقفوا قدامه أو يساره ولم تصح. Malaingkan bang kaw timindug atawa makauna kaw, ha, dayn ha imam, na in yadtu di' siya masa. وإن صلت امرأة بنساء فأقامت معهن في نصف وسطهن. Ini in dayn ha manga pag-imam isab sin manga unu, pag-imam isab sin manga sila kababaihan. Bang isab laung na in kaawnan sin manga sila kababaihan. In hati niya nahinang na sila bal jamaa. In pagjamaa nila yan, laung niya, timindug in dayn kanila ha gi'tungan yaun, amu yadtu in manunjuki siya in unu? Ha? Siya in imam. Siya in imam, kamat mahun na finish piwastahun na. In hati niya timindug atawa kan mawn sadja siya imistip tiyu'-tiyu' pa unahan. Ha wasat, ha? Ha gi'tungan sin unu? Wast. Wastahun na, in hati niya siya in manunjuki, mahinang siya imam. Sawpama lima sila. Lima sila yaun, babai sila katan. In hati niya manjari sila magjamaa. In hati niya mawn sadja, in amun unu yaun, tiyu'-tiyu' yaun, bukun siya madtu pa unahan tuud. In hati niya awn sadja dayn ha manga side. Atawa kan, misan siya dayn duun manjari sila tu magjamaa. In hati niya sibu' in unu nila, sibu' in kaimahan nila, atawa sibu' in line nila. In hati niya ha gi'tung in unu, ha gi'tung dayn ha manga babai lima, in mahinang siya unu, in mahinang siya imam. Ha? Kamat maahun na, في الصف wastahun na. Timindug atawa kan tindugan sin ha gi'tungan, in sila babai, amu yadtu in imam. وكذلك إمام الرجل العراة يقوم وسطهن، وإن اجتمع الرجال في الصبيان والخناثة والنساء، الرجل ثم الصبيان ثم الخنثى ثم النساء، ومن كبر قبل سلامه الإمام فقد أدرك الجماعة، ومن أدرك الركوع فقد أدرك الركعة، وإلا فلا. Unu in hati niya duun ha ini? وكذلك الإمام الرجل العراة يقوم وسطهن وإن اجتمع الرجل والصبيان. In hati niya biya' da sin saparati duun ha ini, in bata'-bata' di' siya manjari mag-imam ha unu? Ha? Sibyan, manga teenager pa, way pa siya manga naakil balig, di' siya manjari mag-imam ha unu? Atawa malaas. Atawa magulang dayn kaniya. Di' siya manjari mag-imam in bata'-bata'. Sabab mayta', awn pa makapag-imam dugaing dayn kanila. Dayn kanila. Biya' da isab hadtu laung niya in hukuman sin manga sila kababaihan. Bang awn pa makaimam dayn ha manga bata'-bata' babai yaun, amu yadtu da isab laung niya in unu, sabab mayta', wala' pa sila kiyawajiban. قبل سلامه. ومن أدرك الركوع, malaingkan laung niya bang in kiyaunan na ini kaw nagsambahayang kaw, nakaabut kaw sin unu ruku', فقد أدرك الركعة. In hati niya nakaabut kaw unu, nakaabut kaw sin hambuuk raka'a. فقد أدرك الركعة، وإلا فلا. Malaingkan bang wala' mu na iyabutan, ha? Iyabutan in pagruku' mu, nakawa' natu' na ini sin manga waktu liyabayan. Sawpama iyabutan mu na nagruruku' ampa kaw simud, na ayaw kaw mag-usus dumagan. Ayaw kaw mag-usus dumagan bang man kaw makaabut. In hati niya, bang unu-unu na sadja in iyabutan mu ha panaw mu, normally pagpanaw mu, amu na sadja hadtu. Ayaw kaw pagsud mu pa masjid nagruruku', dumagan kaw. Di' mu kaingatan, paglandug mu, narugtul mu in jamaat, sambil jamaat, narugtul na in imam. In hati niya, mataud in nara mu dayn ha manga dusa mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hati niya bang kaw simud, bang nagruruku', manaw na sadja kaw. In hati niya bang mu iyabutan sambil nagruruku' paghulug mu sin takbiratul ihram, nakaabut kaw in hukuman niya hambuuk unu, hambuuk raka'a. Na bang kaw di' na makaabut hambuuk raka'a, na فأتموا وما فاتكم. Agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, jukupi niyu bang unu in nakulang dayn ha manga sambahayang niyu. Kabaun ta in sharah, sin awn dayn ha manga sharah, sin tungud sin, Dayn ha manga dalil makawa' ta sin ومن أدرك الركوع فقد أدرك الركعة وإلا فلا. لحديث إذا جئتم والإمام راكعا أو راكع فاركعوا وإن كان ساجدا فاسجدوا ولا تعتدوا بالسجود إذا لم يكن معه الركوع. رواه البيهقي وله شاهد عند أبي داود وغيره وله شاهد موقع جميع الصحابة وعن ابن أبي شيبة. In dalil makawa' natu' sin biya' hadtu in hati niya bang kaw makaabut ruku', in hati niya tu'tabar na kaw hangka raka'a, dalil dayn kan siyu, dayn kan Bayhaqi rahimahullah, iban dayn kan Ibnu Abi Shaybah, apabila laung niya kaw dimatung, ha? Apabila in ikaw dimatung, والإمام راكع فاركعوا. Apabila kaw dimatung, atawa nakakita' na kaw in imam niyu nagruruku', فاركعوا. In hati niya, ayaw na kaw magbasa sin Fatiha, ayaw na kaw magbasa sin unu, ikhtitam, ayaw na kaw magbasa sin iftitah, hulug kaw magtakbir, Allahu Akbar, ampa kaw munu, ampa kaw rumuku'. Awn waktu in kaibanan, kikita' nila na nagruku'. Allahu Akbar. Unu pa, imi'tidal na in imam, pa siya rumuku'. Kita' niyu in kakuan sin manusiya'. Okay ra laung niya, nakakaada pa hambuuk raka'a, sa' nakaruku' da aku. Na tuway, wayruun na siya. Pasal way mu na iyabutan nagruruku'. Ini hati niya guwa' amu mukhalif kaw dayn ha imam. Bang siya nagruruku', Allahu Akbar, Allahu Akbar. Agad kaw magpikan na rumuku'. Bukun bang siya nagruruku', imam Allahu Akbar, subay siya imam سمع الله لمن حمده, ampa kaw rimuku'. In yadtu bukun na siya tu'tabara hangka rakaat. Unu in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إذا جئتم والإمام راكع فاركعوا. Apabila kamu laung niya dimatung, bang in kaunahan sin imam yan nagruruku', فاركعوا. وإن كان ساجدا فاسجدوا. Bang in kaunahan niya nagsusujud, nagsusujud, sujud kamu, ولا تعتدوا بالسجود, na ayaw niyu isab, ayaw kamu magpaliyu kaniya. Amu na sa in pag-iyanun. Mag-iyanun تعتدوا, di تجاوزوا. In hati niya, bang siya nagruku', ruku' kaw agad kaniya. Bang siya nagsusujud, sujud kaw agad kaniya. ولا تعتدوا بالسجود إذا لم يكن معه الركوع. Ayaw na kaw magpaliyu, sabab mayta', na bang kaw rimuku' in siya nagsusujud, na nagsulang kamu iban sin imam. Unu pa in makawa' natu' dayn ha manga faida sin tungud sin yadtu, ومن كبر قبل سلام الإمام أدرك جماعة، لأن أدرك جزءا من صلاة الإمام فصار مأموما. Awn waktu, ha? Awn waktu makaratung kaw, masuk na in imam mu, masuk na in imam sumalam. Di' manga biya' hadtu laung niya, manjari pa ba yadtu laung niya tu'tabar ini kaw nakaagad kaw ha jamaa. In agi nila, in agi sin kitab, ha ta'lif Ibnu Qudamah rahimahullah, ومن كبر قبل سلام الإمام فقد أدرك الركعة. Tatkala in ikaw nakahulug kaw takbiratul ihram, ha wala' pa in imam nakasalam, nakaagad kaw dayn ha manga unu, nakaagad kaw dayn ha manga jamaa. Hangkan na mag-us-us kaw. Ayaw kaw magtulung. Masuk na ba pa in imam sumalam? Sumbayang man kita. Amu yan dayn ha manga pagpaham sin manga manusiya', amun manga biya' hadtu. In hati niya di' siya mag-us-us mawn, misan yaun wala' pa siya nakasalam, at tatkala iyabutan mu siya way pa nakasalam, ini kaw tu'tabar da, فقد أدرك الجماعة. Wala' kaw nakaagad ha manga sambahayang niya, sumagawa' nakaabut kaw, ini kaw dayn ha unu, dayn ha manga jamaa. Belongs kaw kanila laung niya tuwan. Manga ikaw tuwan. In hati niya lamud kaw dayn ha manga unu nila. جزءا من صلاة الإمام. Nakaagad kaw dayn ha manga bilangan sin pag-imam niya. فصار مأموما. Ini kaw nabilang na kaw dayn ha manga unu? Ha? Ma'mum. Nabilang na kaw dayn ha manga ma'muman. فيدرك فضل الجماعة. Nakawa' mu pa in dayn ha manga karayawan sin pagjamaa. In hati niya wala' kaw nakapagmukhalif pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, labi luba ha pag-imam. Unu pa in makawa' natu' dayn ha manga kapaidahan sin tungud sin mag-imam yan? وإذا اجتمع الرجال والصبيان وخناثة النساء قدم الرجال ثم الصبيان ثم الخناث ثم النساء. فيقدم الرجل لحديث ليبلين منكم أهل الخلاف والنهي ثم الذي يلونهم، رواه مسلم، ثم الصبيان لأنهم ذكور، ثم الخناثي، ثم لا يحتمل أن يكون ذكورا. Biya' da hadtu in kaagi niya. Bang sawpama laung niya maglamugay in usug iban sin babai ha tungud sin pagjamaa, in hati niya bukun na tuud maglamugay maghambuuk. In hati niya awn usug, awn babai, awn bata'-bata', awn subul, awn tagapaghula', in hati niya yadtu katan in ahkam, awn mapaham kanila ha agama, awn bukun, awn partangahan, na paunahun bang unu in unu, in makauna. Paunahun in shurut, أقرأهم لكتاب الله. Paunahun in manga sila asal maunu, asal sila mapaham ha kitab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ثم الذي يلونهم. Pag-ubus amu in manga next to next, amun sumunud isab, ampa sumunud pa manga mag-unu, pa manga mag-imam. لأن ذلك يشترط له فلا يرى المأمومين عورته. وكذلك الإمام الرجل العورة يقوم وسطهن. Bang sawpama awn waktu, ha? Awn waktu nagsasambahayang kamu. Awn yan waktu takhla ba? In hati niya kakitaan in awrat mu. Ha? Na, dayn ha manga shurut sin imam, na putikan kaw, putikan kaw sin ha manga masuuk dayn kaymu, ha supaya manga biya' katu', mautung mu magbalik in manga pajama mu. In hati niya, kaputikan kaw in yadtu, لأن ذلك يشترط له فلا يرى المأموم. Ha supaya di' kakitaan sin manga sila unu, ha taykud nila. Kita' niyu in dayn ha manga kuwan, in hati niya amun paham mu tuud, bang biya' diin in hinangun sin ikaw imam, labi luba in ikaw sumunud ha imam. Biya' da hadtu in kajarianan niya, bang nabatal sawpama in imam, in next madtu pa imam, siya in mag-unu, siya in mag-substitute madtu pa imam. Sawpama isab in imam bukun siya basta-basta, awn dayn ha manga sign, siyabbut natu' na siya bang unu in hinangun sin imam, in hati niya gumuwa' siya dayn ha lalawayan yadtu in sumubli kaniya, kaingatan niya bang unu in hinangun niya. Unu pa in makawa' natu' dayn ha manga unu? وذهب بعض أهل العلم إلى صحة الصلاة خلفه، لأن من صحة صلاته صحة الإمامة، وهذا هو الأقرب. In hati niya in imam, bang nasah in sambahayang sin imam, nasah in katan sin sambahayang sin unu, ma'mum. Balik-balikan ta, sabab mayta', na awn magkalupa dayn katu'. Bang awn nalaung ha ma'mum, na di' malapay in unu, di' masah, misan siya nalaung, na kalaungan sin imam. Di' masah in unu, di' masah, di' malapay in unu, di' malapay in ha manga ma'mum. In hati niya tungud sadja pa imam. Amu yadtu in dayn ha manga darajat dihil sin Allah subhanahu wa ta'ala, ha manga sila magjajamaa. Mura-murahan, di' ku maray manga next week yadtu, mura-murahan itakdir pa sin Allah subhanahu wa ta'ala katu', makawa' ta in biya' manga kapin sin dayn ha manga mawdu', tawpik katu' sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mura-murahan, nakawa' natu' in dayn ha manga shurut sin manjari siya mag-imam. Na, alhamdulillah, in kamu yan katan, na manjari sa kamu yan mag-imam. Labi luba, makakaun kamu pa kawman, amu in biya' manga barhajat sila. Labi luba, wayruun duun kanila in biya' manga amu in hukuman, atawa kan darajat, nakawa' natu', na bang hisiyu in manga sila manjari, iban hisiyu in di' manga manjari masah kanila mag-imam, iban biya' diin in hantang sin pag-imam nila, bang sila manga babai, atawa kan bata'-bata', atawa kan biya' diin in hantang bang kamu duwa-ruwa ra, atawa kan mahinang kamu tu, unu in dayn ha manga hinangun sin manga sila bihadtu in maabut kanila ha tungud sin pagjamaa. Mura-murahan, نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا بما يحبه ويرضاه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا هذه الليلة في ميزان حسناتنا يوم القيامة، وأن يوفقنا في الدنيا والآخرة. Mura-murahan in tawpik sin Allah subhanahu wa ta'ala katu' salama-lama, iban hidayat niya katu' salama-lama. Mura-murahan in manga kakahinang natu', mahinang parsababan kaganap sin karayawan natu' adlaw akhirat, iban tumtumun natu', in piyaghinangan natu' sin manga hinang biya' ini, tuput da pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mura-murahan in panghati hirihil katu' sin Allah subhanahu wa ta'ala, in yadtu mahinang natu' sabab ilaw palitaan dunya, labi luba mahinang natu' palitaan adlaw akhirat. In kubul tumtumun natu' tigidlum ha manga sila nagmamaksiyat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Malaingkan ha manga sila miyamagad sin sara' sin Allah subhanahu wa ta'ala, munawwirun nurun. Pasawahun, pasawahun pa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang awn nakawa' natu' panghati ha dum ini, in yadtu dayn ha tawpik sin Allah subhanahu wa ta'ala. Malaingkan bang awn dayn ha manga himumungan namu' wala' imamu, in yadtu dayn ha labtik sin dila' namu'. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, hati ku baha' mari manga duwa ra kuman patu.